Kidi, ano ba? Nagawa mo? Kidi. Tawag ka kuya. Oh. Kuya. Ya daw ya. Ya. Sabi. Kuya daw kuya. Ya. Oh. Ada. Ada. Galing racing. Gusto ya. Yan gusto niya na. Anong gagawin ni kuya? Parang ikaw lang kuya RG na maliit. Galing dalawa pala yun. Yung pula. Ay, yung pula pala, dalawa pala yun. Papa mama bibilin. Sa'yo galing yung pula. Saan? Yung dalawang pula. Regalo yan. Sa kanya. Pag ito.